kan von ta ṭhim ṭheu. Mizoram pawl kan daw, an hla kan tui kan beunak khal, kan Laimi lakah cu a zalen bik si kan ti ṭheu i, kum ziat ha khimi ding an rak beih ve, kum 20 lai an rak do. A dawt, an sinak lawng kan thei i, an rak tuarnak kha kan va thei thiam lo. Khami kha tlawm lak i khi tunah hman raltlan ho ti i, thil tampi a rong um ṭheu mi kha, khami tla ha ning na thiam i, kan ram hi kan zalen ṭul a si timi kha kan awareness kha kan pek ni awk a ṭul. Tu US ah khal kum 16 in, kum 18 in kum 26 pawl, karlak pawl khi, yang ka ti ding, selective service in tuahter ṭheh. Kum 18 tang in a ra lutmi pawl, USA kum 18 tang na thleng sile, na duh le duh lo khalah selective service ah register na tuah ṭul. Cumi cu, kei tla selective service member ka si. Kum 18 tang na thleng, a si lo kum 16, 26 tang na si le. Cumi cu yang si ti sile, USA rampi buai sela, raldonak ra thleng sela ka pok ve ṭul. Rammi ka si ruangah kum 18 tangah register ṭheh a ṭul. Ka sim duhmi cu cumi vek thinlung khi kan nei a ṭul. Kan DS nih khal a sim i ti. Ralkap 1000 yang tin si kan nei thei ding. Ralkap 1000 kan nei hnuk hnuk in cu, mi i in biak dan khalah siseh, cabuai par thu kan rel dan khalah siseh, ralhrang pawl i in zoh dan khal a dang ding a timi cekci khi kan thinlung sungah hi a um thupi zia khi tuah hin. Tufang ah hin ka sual lo sile, NUG lam siseh, cule SAC lam, NUG khal tel thlang ko in ka thei. A hramhram deuh in kha Lai ralkap ṭuan ding in kha mino pawl an finkhawm thok rero ti kha theih a si. Cumi thu thawn pehpar in teh kanmah hruaitu hrekkhat pawl nih ta Lai ralkap nih khal Kawl ralkap lak i tel ding hnakin, SAC lak i tel ding hnakin cun kanmah nih kan lo finkhawm sawn ding tivek cangan khal kha kan hmu phah rero tikah ti. Cumi kha teh, mipi pawl hnenah yang tin si, khatlam Kawl ralkap pawl vekin mino pawl kai in kanmah hnenah a ṭin in kan than ve ding tinak maw si maw, yang tin si mipi hnenah khami nanmah lam i ṭuanvo neitu lam in na theihter duhmi le sim na duhmi um maw? Aw, Kawl ralkap lam kha cun an tuah rero ko, khuasungah an tuah i, mah lawngte sumhawlnak an hmang si men nih kha cu sumpai nei pawl cun ting 40 tiak, ting 30, ting 50 tiakin an tlan thluh i, a tlan thei lo pawl kha cu an feh lanter khi ramdang hmundang lamah an kuat in tuah rero kha cu kan theih ko i, mipi lam i tuah cu tunai ah khan a um ko. Kanmah, kan nau le rori tla an rak recruit ci i, an rak dirmi kha um. Mah lawngte kan vaw la sal i kan mai ta na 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 cu. Cumi kha si i, mipi lam in khami kha tuah a thawk aw rero thlang i, mipi lam ka ti tikah hi NUG i hnuai um Pa Ka Pha lam kan ti kei cu. Cumi cu evidence rori, tun kan mai nau le pathum rori tla an rak tel i, an rak khi a ṭin i, by force in rak hruaimi lakah khan. Cumi kha lehlam ah cun hitin pahnih in ka rel ding i, kan mipi in kan fiang dingmi cu dothlengnak kan tuahmi kha kan mipi lam khan ziang siar lo kan ti ding maw? Cun thlahdah awknak maw? Hiti a buaibuai rak buai men seu kannih kan tel ve lo ti pungsan in rak zohtu tla kha kan um. I cumi pakhat, culen tuihnu kha mipi ralkap ding lam kha hawl kha a va harsa vivo kan ti kei cu, minung dei awk lonak a rong sang vivo tikah khati an tuahmi tla cu a si ka zum i, keimah cun kan Laimi hrangah cun kan mit tivangtu ah cang sela ka ti. Kan sawm rero i tunah ṭhimnak ah tun hi ziangtin han ra feh vivo ding kan rel thei lo. Mipi lam tui NUG i kuttang i um pawl in ziangtin ha hman ron lak vivo ding kan thei lo. Cumi ah kan mipi pawl hnen i ka sim duh sawn cu, hinah ra au, hinah kan mipi pawlkom kan nei, kan mipi ralkap an um rero i, CUG hi kan feh tam i mipi pawl sawmnak tun tla Laitlang ah tla an tuah rero ko, Lairawn ah khal khuatin kan vak i pawl sawmnak kan tuah. Amah lawngte kan mipi hin kan fiang ngaingai lo kan ti ding maw? Miphun lamah, himi nationalism lamah hin tlaksamnak tampi kan nei, himi sim harh ding khopin kanmah lamah kan quality na ban lo deuh maw, kan mai lam tlin lonak ha cu ka thei lo. Amah lawngte kan mipi cu himi miphun duhdawtnak lamah cun kan tlasam rori. Kan tlasam rori, tui ṭum hi keimah cun wake up call ah ka tuah men i, a ti khan rak tong ve ko seh ka ti. Himi ah khan mipi lam sawn kha kan fim har i, midang in rak tuah seh. Tui kan Laimi um dan tampi cu a mi fate vong fen, mi fate thi seh, kei fate cu him seh timi pungsan, mi cu tuar seh, kei a ṭhat tik le kei ti mi kut i hlawknak kaih tum kha kan tam tuk. I ramleng lam cu ziangtin ha sum nan hawl dan ah ka thei lo. Kan tui ram sung i ummi ah cun mi fate lawng fehter i mai fate feh siang lo ti vek pawl maw? Mi lawng va tuarter i mah himnak cin i rak tlok, rak rel kan tam. Tu kan miphun, kan um dan cu kan thei thluh ko lai, rawn i kan population tla kan thei, kan Falam mi le sa ziangzat kan um, mino ziangzat kan um ti pawl, LBA lam i si phei cun theih olte si cu Sunday school list zoh in mino kan um, kan thazaang pawl kan tam tuk cu. Kan tam tuk asinain miphun duhdawtnak lam le mi in hitin kan hrangah, kan miphun hrangah ke an kar a si timi kha thei na cingin kan ignore mi kha a tam tuk. Cumi tikah tun kha an run tuar i tun tla bawmnak in rak dil cun kan tuahsak ko. Amah lawngte himi kha kan miphun hrangah voice ringpi kan tuah i ralkap ding cio cio hmailam ah ziang ding ha kan thei lo. Kan miphun in kan ṭul awk lai tak a si. Himi kha chance remcang ah hmangin kan zatein miphun ralkap ah kan ṭuan kei uh ti kha ka duh i CNO cun tu hri ah cun khavek i hramhram i dirh ding policy cu kan nei hrih lo i asinain pawlkom dang an rak thawk tikah ziangtin an feh vivo ding ti kan hmu thei lo i hmailam ah cun kanmah tlan ziangvek policy kan tuah ding ti tla ADS dinhmun cun ka rel thei lo nan thil cu situation base in cu kan tuah, kan thleng danglam tla a ṭul vivo men thei ti kha cu keimah ka hmuh dan te ka rak sim duh. Lungawi. Ṭha tuk, lungawi. I a direct in a ṭong lo nan keimah i ka cin dan le a mawi lo deuh in nan ruah khal le Justin Thang i a timi ting kha cem men ko sehla. Sinan khai Kawl ralkap pawl i kaih i Kawl ralkap i canter i raldonak i kuat ding cengceng hnak cun kanmah i miphun ralkap ah nan lut lo ding maw ti kha thusuhnak si ko in ka thei. I cumi ruangah khan thu hi ka napin kan ruat a ṭul thlang mino pawl dinhmun in ti. I cule U Jason pakhat ka lo biak, ka lo sut duhmi cu nang a hmun rori ah Laitlang Lairawn tu tla cu ADS dinhmun in kan miphun ralkap hmuahhmuah kha kilkhawitu na va si thlang tikah cun Lairawn ah tla cun chairman na si tikah ziangmi bik nih si Lai ralkap lut dingin in dawn khamtu bik hi a si pei tiah na ruat? Phun hnih thum tla um thei ko nain ziang ruangah mino tam sawn khi kan lut lo, mino tam sawn khi kanmah hi ti vun mit vun sin hmanh ah kan theihmi khi ti ṭhep ṭhep, ti tuak zet zet, ṭha zet zet mino tampi kan nei lai si kho maw? Cumi pawl khi ziang ruangah si pei Lai ralkap ah an lut duh lo? Phun hnih thum in tla na sim thei, reason nangmah in na ruah dan, himi kha cu nangmah in na ruah dan khal si thei, cun pawlkom lam in nan ruah dan ka um khal si le. Ziang ruang bik a si mino pawl hi lut dingin hi kanmah lam nih kan convince thei lo maw, lo le ziang ruangah si an lut duh lonak bik hi na ruah dan man la in sim bet thei maw? Ok. Siyungyi kan vahnak ah cun kan rel ringring i minung hi mak deuh cu Israel pawl kha kum 400 sal an von tan cun Moses nih hruai suak zik i kha an duh vak nawn lo. A cin ah rak neih theih. Cumi kha ziang a rung cang ti le ningnat kan thiam lo. Cule kan dinhmun mi lakah a nauta bik kan si, mi tang i um sal hmanh ah ziang kan ti ding so, Kawlram hmanh ah a niam bik kan dinhmun siat zia kha kan fiang ban lo. Kan Laimi in cumi ding cun keimah in ka ti ṭheumi cu, te SAC kha ka mawhthluk ringring kei cu. Kan education pawl le kan ram in rak uk dan kha zianghman thei lo dingin in rak palbet tuk tikah zalennak timi hman kha an von vision thiam nawn lo. Cun tun siyungyi kan von feh i an ti ṭheumi cu, a duhdun rak uk sio la e, kan khuasak i tlang i rawtuai khor ding um cun poi ka ti na he ti vek men lungput kha kan tam. I kan dinhmun siat zia hman kha tampi in kan thei lo. Culen tlawmlaknak kan thiam nawn lo. Zo pek a si kha le a rem cang cang i her kual awk i midawi zep nun kan ti ding maw maw khi zalennak timi beisei hman beisei ngam nawn lo ding khawpin, beisei ban lo ding, hiti mitthlam ah hman suai thiam lo ding khawpin kan thinlung kha in rak nen cilh rei tuk kha kan harh thei lo si bik in ka thei. Cumi ah tampi ah ka rel ṭheu i mi pakhat ram pakhat an uk bet duh a si ahcun Farah dingin tuah awla, aa dingin tuah aw ti vek mai. Farah dingin in tuah i, aa dingin in tuah i, kan dinhmun, kan right pawl, kan hlauhmi, kan right pawl, kan dinhmun, kan hlauhmi pawl, kan sinak a niamzia pawl hman tlawmlak le ningnat hman thiam lo kha kan tam tuk kan Laimi ah. Cumi ningnat thiam ding khop le harsa ding khop in, ningnat thiam ding khop le tlawmlak thiam ding khop in kan sim thar awk kha ṭul. Tui training rak kai thar pawl tla kan zirmi bik cu history tla kan zir i kan thuanthu pawl, mi zalen kan si ti pawl le kan hlauhmi kan right pawl kha nahak tampi hinah training rak kai pawl kha an moral lam kha kan sim tam sawn thlang tun kha physical khal cu tampi in kan bet ko i a san cu minung in kan covo le kan sih theimi kan khuaihzi pawl kha kan theihthiam lo ahcun sihcaknak khal kan nei lo. Ṭhimnak ah kan von ta, ṭhim ṭheu Mizoram pawl kan daw, an hla, kan tui, kan beunak khal, kan Laimi lakah cu a zalen bik si kan ti ṭheu i kum ziat ha khimi ding an rak baih ve, kum 20 lai an rak do. A dawt, an sinak lawng kan thei i an rak tuarnak kha kan va theithiam lo. Khami kha tlawmlak i khi tunah hman raltlan ho ti i, thil tampi a rong um ṭheumi kha, khami tla kha ningnat thiam i, kan ram hi kan zalen ṭul a si timi kha kan awareness kha kan pek ni awk a ṭul. Cumi ah a pakhat, a netabik ka van rel duhmi cu duhdawtnak kan ti kei cu. Kei tla thungai te cun ka rel ringring ṭheu i ka van rel leh ding i, himi lawnglawng a rel an ti siang hala. Keimah hrangah tla cun, kan thi mai ning kum 30 kan van dam kei kum 60 hrawn cu kan cem. Asinain kan fate le pawl kha, ti, kan u le pawl i fa le pawl, kan fate pawl hi ramsia i ṭhangso rero i a se bik dinhmun i um ringring dingmi khi kan ruah thiam ahcun a lo sim ngaihnak khal cu ka thei lo, a na tuk si. Kanmah cu kan cem ni a poi lo, kan fate ra rero dingmi pawl hrangah tal, kan thinlung kha kan thleng danglam sak a ṭul. Himi kha lamzin an hrangah lamzin a tleumi lamzin kan tuahsakmi a si. Cucu kan Bible i in zirmi a si. Mah le kei tla zalen ka duh cu, mi zalen si ka duh. Education tla ṭha te rak co i business tla ram nuam le zalen i my right thawn um duhmi ka si. Cumi kha ka duhmi kha midang in co ve seh ti kha ka duhmi si ko. Cu ruangah tun ka fai rero. Cumi kha kan mipi tampi khan khami ding khop in kan ruahnak ah a vong fuban lo ti khi keimah i personally ka hmuh dan maw. Curuangah kan mino pawl tampi kha awareness tampi kan pek ṭul, miphun duhdawtnak tampi kan tuah ṭul. Culen tuilai cu a bik takin keimah i ka hmuh dan men ahcun kan living standard kha phone vek kan rak nei i, ziang lo vek kan rak ti thei thawn game ti vek le kanmah himi social ah khan kan rak nuam tuk zo tikah khan recruit kha tampi himi ah hin, in ti harsa tiin tla keimah cun ka hmu. Cumi ah keimah i ruah dan te ka ron relmi si a thupi bik keimah i ka hmuhmi cu kan miphun duhdawt ding khop in kan nauhak pawl kan ṭhangharh thei hrih lo. Himi miphun duhdawtnak a um ahcun himi miphun duhdawt ding i kan zirh thiam a si ahcun an ra harh ding i, in ra telpi thei mai ding ti hi keimah cun zumnak ka nei. Curuangah awareness tampi kan pek ṭul, campaign tampi kan tuah ṭul lai ti kha keimah i ka hmuh dan cu si ka lungawi. Si, a dik rori. Tu USA khal ah hin, kan zoh sile a bik in, minung, mino pawl ṭhangharhnak dingah an hman bikmi le ram duhdawtnak ding i an hman bikmi tool cu ziang si ti sile an thuanthu an sim sal i zo kan si, ziang vekin kan rak thok dah i, ziang vekin harsatnak kan tong i, ziang vekin hi dinhmun kan thleng i, hi dinhmun kan thlenmi hi ziang ruangah a siat sal thei timi rori khan nasa tein an sim awk, an zir awk tikah tu i, tongmaw, ti men seh, Turning Point USA ti vek pawl, cun khatlam pawl khal ti. Cu ti vek rori in khi, an zir awk i, cumi na simmi cia cu keimah personal in khal, U Jason ka lungkim rori mi si. Ziang ti le, kan sinak kan thei i, zo kan rak si dah. Ziang vek kan rak si dah i Chin thuanthu sungah. Ziang vekin kan pu le pa pawl nih, ramkhelnak an rak nei dah i, ziangtin British san in tu, British san hmanah ziang vek dinhmun ah kan rak um dah. Cumi hnuk san hnuah Kawl uknak san ah ziang vek dinhmun kan rung thleng i, ziangmi pawl kan sungral timi kan theih lo, kan theih tawk lo ruangah kan thingnatnak khal kan theih lo i, um sathliah in kan um men i, hmailam khal a ruahsan ding khal kan nei lo na timi cia kha khami kha a si. Curuangah khan tu kan nih tla, mino pawl, hmai thla, February in official in thuthan ding kan nei i, leilung tlun i mipi hmuahhmuah mino pawl nasa tein, funtomnak ding himi kan thuanthu le kan sinak pawl zirsalnak tla ding tla hi tawlrel rero kha kan nei. Cunah, mino pawl rak ngai nan um khal le, mah U Jason Lian khal siseh, CNO, CNDF, UCR siseh, rak contact uh, full time ih um lo khalah lamzin a um tuk ko. Ih training nan va kai ding ih, cun reserve khalah nan um ding ih, a ṭul caan ah kan rampi nih, kan miphun nih in ṭul ti caan ih va feh dingin, khami kha si miphun duhdawtnak kan pek awk thei caan le kan thap awk caan thei caan a bang aw ṭheh lo men thei. Sinain miphun hrangah ka tel ve, ka ready timi kha a thupinak kha si. Tu US ah khal kum 18 in kum 26 pawl karlak pawl khi, ziang ka ti ding, selective service in tuahter ṭheh. Kum 18 tangin a ra lutmi pawl, USA kum 18 tang na thleng sile, na duh le duh lo khalah selective service ah register na tuah ṭul. Cumi cu kei tla selective service member ka si. Kum 18 tang na thleng, a si lo kum 16, 26 tang na si le. Cumi cu ziang si ti sile, USA rampi buai sehla, raldonak ra thleng sehla ka pok ve ṭul. Rammi ka si ruangah kum 18 tangah register ṭheh a ṭul. Ka sim duhmi cu cumi vek thinlung khi kan neih a ṭul. Cumi vek tu ah caan kim in ka tel thei lo men thei nain ka ram neh ka miphun nih i ṭul ve ten cu ka ra pok ding timi thinlung, ka ready a si timi thinlung tal hi kan neih a ṭul tuk thlang lo maw ti hi tu hi ka ruahmi si. Malai, tu laifang ih ka seherh bikmi cu kan DS nih khal a sim ih ti, ralkap 1000 ziangtin si kan nei thei ding. Ralkap 1000 kan neih hnukhnuk in cu mi ih in biak dan khalah siseh, cabuai par thu kan rel dan khalah siseh, ralhrang pawl ih in zoh dan khal a dang ding a timi cekci khi kan thinlung sungah hi a um thupi zia khi tuah hin ka run mang sal rero ih.